Masjid Amal Maghfirah di Tabek Gadang, nagari sajuak, urangnyo elok-elok baso. Pagi kini kami lah datang, mudah-mudahan jamaah suko manarimo. Amin. Ya Rabbal Alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Wa qala aidan, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Wa qala aidan, "An-nikahu sunnati, faman ya'mal an sunnati falaisa minni." Yang kita muliakan Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Amal Maghfirah RW 7, Tabek Gadang, Kota Pakanbaru. Yang dihormati bapak-bapak pimpinan masyarakat, nan didahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang, terdiri dari niniak mamak, amai bapak, dan juga bundo kanduang, yang di negeri kita di Minangkabau disebut tali sapilin tigo, tungku tigo sajarangan. Tali kok sapilin tigo, alamaik kabek nan karek, tungku kok tigo sajarangan, mudah-mudahan nasi nan ka masak. Mudah-mudahan tali tigo sapilin tu, saiyo sakato, sakacak sagamak, saayun sapakuak, sapiliah satariak, dan tetap mempertahankan apa yang akan kita bikin seperti Rasulullah dulu. Wa amruhum syura bainahum. Mudah-mudahan kita selalu bermusyawarah apa yang akan kita jadikan sesuatu ketetapan. Tapi ada pula sekarang ndak majelis syura, tapi majelis suro, majelis suka rokok. Di musajik marokok, di musala marokok, di laman musajik marokok, malah dibawo puntuang rokok ka tampek bauduak. Itu bukan majelis syura, tapi majelis suro, majelis suka rokok. Malah ada pengurus masjid yang seperti itu. Selesai salat berjamaah tu, beko garin lah mambagi asbak. Namun yang saya saksikan di Riau, semenjak kemarin saya dari Taluak Kuantan, lapeh ka Pakanbaru, di sini orang patuh dan menjaga kebersihan. Tidak satu pun masjid di Riau ini yang mengizinkan jamaahnya membawa rokok ke dalam masjid. Mudah-mudahan jamaah ko masuk surga. Ini akan menjadi perdebatan yang tidak akan pernah selesai, Pak. Tapi saya minta pendapat ibu-ibu, boleh? Ma nan suko ibu suami parokok jo indak? Ha, itu tadanga dek Pak tu. Iya kan? Ha. Kemudian sedikit, saya berani mengatakan rokok ini ndak bermanfaat. Saya perokok dulu, Pak. Tapi selama saya merokok, ndak ada mengajak istri saya. Diak siko lah duduak jo uda marokok-rokok awak lai doh. Ndak ada, Pak. Mungkin semua kita seperti itu. Atau mengajak ke anak kita yang di sanawiyah, yang di SMA, yang di SMA. Nah, siko marokok jo ayah, lai doh. Malah diariak kalau nyo marokok. Bapak-bapak dan ibu-ibu, mudah-mudahan kita terbebas dari asap rokok dan nikotin, sehat paru-paru, sehat jantung, sehat tubuh kita semua, sehat ekonomi, sehat lingkungan, dan sehat Indonesia Raya. Amin. Nan amin ko ndak bisa ndak dibaco, Pak. Sabab itu ujuangnyo doa. Amin. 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 Lai sehat, ibu-ibu, bapak-bapak? Ambo kama pai mangaji sajak di Utup an ko, ndak ado ati ambo nan rusuah. Baitu, kama ambo pai jamaah rami. Iyo kan? Iko kalau untuak ukuran Masjid Amal Maghfirah, ko lah rami jamaah. Lah rami. Tapi kok dimasuakan ka Masajik Raya Sumbar, ko ndak sampai sasaf kan? Iyo kan? Dek raminyo sampai ka pintu masuak tadi. Nanti kalua malalui pintu pulo. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Ya Tuhan, masukkanlah kami ke tempat masuk yang benar, dan keluarkan kami ke tempat keluar yang benar, dan jadikanlah pemimpin masa depan atau sekarang atau yang akan datang, pemimpin yang bisa menolong kami. Nah, mudah-mudahan dengan kita bersama-sama, saiyo sakato, sakacak sagamak, saayun sapakuak, sapiliah satariak, akan datang pemimpin di Indonesia ini, yaitunya pemimpin yang cukup mengerti dengan penderitaan rakyat. Amin, ya rabbal alamin. Ndak takana kaji nan ka ambo sampaian. Bacarito salah pagi ko ni. Ya, lagi ari tarang. Kini ari apo? Sabtu ndak jo karajo pagawai ko ndak? Ndak, lai pereh. Bacarito-carito santai sajo. Ah, carito kito. Kebahagiaan tercapai kalau kita mulai berbuat baik dari diri sendiri. Kumpulan diri-diri kita itu sejak suami dan istri, kemudian sampai anak-anak menantu kita, itulah disebut namanya keluarga. Kalau saya ditanya orang sekarang, Pak, bara urang anak Ustaz? 10. Ndeh banyak anak Ustaz. Iyo, dek nyo limo tu dipalakian, dipabinian, jadi 10 nan limo tu. Kan gitu. Kemudian sekarang sudah berapa pasukan? Ya kan? 12 ditambah 11. Tapi lah maningga ciek. Sia nan maningga tu urang rumah. Ah, jadi kini kami 10, ya kan, 11 jo ambo, minantu jo anak, cucu 11. Pas untuk klub main bola. Asalnyo kami baduo sadulu. Ya kan? Untuang sajo ibu ko maningga lah baumua 65. Kalau jolong nikah dulu nyo maningga tu ndak jadi anak limo doh. Ya Allah, lai lah limo jo anak lu, lah 11 jo cucu lu, lah tau lo nyo cucu nan 11 tu, baru nyo maningga. Tapi ati ambo tatap ibo, Bu. Marasai awak kamatian bini ko, Bu. Lalok ndak jaleh doh, kadang-kadang di Pekanbaru, kadang-kadang di Malaysia, kadang-kadang di Jambi, iduik di ateh oto se. Basahari lalok di rumah. Dari Solok lapeh ka Taluak Kuantan, dari Taluak Kuantan kamari tu jalan balubang, sakik pinggang urang gaek ko, nan ka mauruik ndak ado. Ya Allah, ya Tuhan. Lai dapek dek ibu pantun urang kamatian bini? Lai. Bia den tunjuakan pagi ko. Dari Bayang ka Talau, balimbiang kampuang Rambatan, kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, Pak. Dicaliak suok di kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarek aia mato, ka Allah sajo bakadukan. Cubolah dek Apak kamatian bini, jan galak-galak dek Apak. Tabayang taruih galaknyo. Baa istri ustaz tu galak, bapiciang. Giginyo aluih-aluih putiah tu. Kalau nyo minum aia putiah ko nampak mailia siko. Ah, kama ka ambo cari gantinyo nan sarupo itu? Ya kan? Di takana-kana jo nyo, untuang sajo ambo ko tatap bajalan niliah mu, lai ndak tarumuak nan ambo di rumah nah. Setiap saya pergi memberikan tausiah, jamaah ini ramai. Sesudah mangaji, banyak lo induak-induak ko minta bafoto. Akanlah tahibur jo ambo tu. Ya kan? Jadi, keluarga, kemudian keluarga yang telah ada itu tertata dengan baik, itu akan jadi kumpulan. Kumpulan orang yang telah banyak itu disebut masyarakat. Kalau masyarakat itu mau mengatur dirinya menurut aturan Allah, masyarakat itu akan aman. Apa yang dicita-citanya akan cepat dapat. Maka kita yang terdiri dari masyarakat, ada bahasa lainnya jamaah, tetaplah menjaga kekompakan. Sebab Nabi sudah memberikan stressing. Apa kata Nabi? "Al-jama'atu rahmah, wal firqatu azabah." Berjamaah itu rahmat, berpecah belah itu azab. Jadi kita berjamaah sebaik-baiknya dalam yang kebaikan. Ada lagi kata Nabi, "Kun kal yadain," hendaklah kamu seperti dua tangan. "Wala takun kal ainain," jangan kamu seperti dua mata. Bagaimana dua tangan? Saya sekarang sudah memasuki 72 tahun. Tapi nanti sempurnanya kalau saya masih dibiarkan oleh Allah hidup, belum sampai ajal, itu tanggal 10 Juni nanti. Kalau datang tanggal 10 Juni 2024, saya masih hidup, itu sudah 72 tahun. Ya kan? Tapi kok sato ambo mancalon jadi presiden, usia ambo nan sarupo iko, Pak, jo kaadaan tubuah ambo, manuruik ibu lai nampak sehat ambo? Lai. Ah, mancalon ambo jadi presiden, lai manakah? Lai kan? Tapi baa mangko ambo ndak sato, tu lah ambo pikian nampak, lah lamo ambo pikian. Baa mangko ambo ndak sato, bini ndak ado. Sia nan ka jadi ibu negara? Ha. Kawan kadang-kadang ndak takana dinyo itu doh, sato jo nyo. Ibaraik rumah, Bu, kalau patah rasuak jo palancanyo, tagajai sandinyo, lai tagak rumah tu? Indak. Ko rasuak lah patah, palanca lah lapuak, tunggak patah lo. Iyo kan? Kasau lah ado, di ma dilakekan atok. Ah, kawan bakareh-kareh nyo ti pambangih lo tu. Di pambangih tu sajo lah tahu urang. Iyo kan? Ah, ini bapak-bapak. Bongih sajo. Bongih mudah tapanciang. Iyo, ini. Kama lo pai curito, ah. Jadi, masyarakat ini harus seperti dua tangan. Nah, tangan kida ko kini ado cincin, ado jam. Nan mamasangan tadi sia? Tangan kanan, adakah dia merasa kecil hati, ndak ada perhiasan? Ndak, sabab nyo tahu beko. Nasi lomak, sarikayo, teh talua, martabak Mesir, roti canai, sagu gonai, lamang. Ah, tu tangan suok ko no macik. Ya kan? Tangan kida diagiah pariasan. Nyo tiok ari mawai nan kumuah se. Mancibok ikua, mancukia cirik iduang, ya kan? Manggosok gigi. Ha, ini, bapak-bapak, kalau lai di hotel awak atau di rumah nan agak modern, ah, lai juo lah agak entiang tangan kida ko mambarasiahan cibok awak. Karano aia aponyo tu kuek. Piciak tu mamancar. Ya kan? Itulah teknologi kini. Awak bisa buang aia di rumah sajo. Ya kan? Ado WC di rumah. Kalau dulu, Pak, sabalun maju nagari ko, di ma urang buang aia? Kalau di kampuang kami, lo di batang pisang rabah sajo, Pak. Jadi, tangan kiri ini karena kerap kali mawai yang kumuah, mangko perhiasan untuak inyo. Tangan kanan legowo, rajin membantu tangan kiri. Dapek tangan suok ko gata-gata nyo gawik. Enggok rangik nyo tampa. Layua-layua nyo uruik. Ndak ada minta bantuan. Kalau seperti ini kita, bapak-bapak, hidup di mana saja. Walaupun kito ndak sakampuang, sahalaman, ndak salabuah, satapian, ndak sasumua tampek mandi, ndak sabalai samusajik, ada asal kita dari Dharmasraya, ada dari Sungai Rumbai, ada dari Riau Kepulauan, ada dari Batam, ada dari mana saja. Tapi hidup kita di suatu kampung, terdiri kita dari komunitas masyarakat, dan masyarakat itu bekerja sama dengan baik, maka cita-cita luhur akan cepat tercapai. Ini sendi kehidupan yang sebenarnya. Ya, jangan engkau berpecah belah. Pacah balah tu, Pak, kan urang manggaleh piriang cangkie. Ya kan? Ah, kalau lah pacah balah tu, Pak, ndak bisa dipakai lai. Ya kan? Nah, untuk itu jamaah Masjid Amal Al-Maghfirah ini selalulah kita bermusyawarah, bermufakat, bersatu, kalau co iko taruih salat subuah ko, Pak, ah, cameh urang Yahudi. Cameh. Kalau setiap subuh kita salat subuh seramai ini, walaupun ndak ada pengajian. Ini bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat. Untuak manguekan tubuah awak, ka musajik ko dibawo jo ko indak pisang gak sasikek, ko indak ondeh-ondeh gak limo. Tu nyo bagi sakarek surang di jamaah. Ya kan? Kalau ondeh-ondeh tu dibuek kue untuak ka musajik, Pak. Lamo dek jamaah ko takananyo. Baitu, karambianyo tasalek di gigi. Ya kan? Ya Allah, limpahkanlah jamaah ini rahmat, ya Allah. Banyak lamak bana ondeh-ondehnyo. Ibu-ibu, bapak-bapak yang datang pagi kini, ada ndak yang berasal dari kampung? Ada. Di kampung tu dulu, kalau di kampung saya, untuk menumbuk padi yang sudah dijemur dengan panas, itu ado namonyo alu. Alu jo lasuang. Ah, baduo ibu-ibu tu. Padi nan lah basiak dijamua tu, Pak, saketek se diantak jo alu tu, ah, takalubak kuliknyo. Tapi kalau nyo alun masiak, bareh tu nan taniayo, badarainyo. Jadi kalau manjamua padi kalua dari sawah, sabalun ditumbuak harus masiak. Lansuang diantak jo alunyo takalubak. Batambah ilmu, batambah pangalaman, ah, dibuek urang gonjak lai. Ndak jo tangan ibu-ibu baitu lai. Ah, nan gonjak tu dibuek dari batang cubadak, diagiah lo alu baliak, di kapalonyo dilatakan basi. Ah, dipijak ujuangnyo siko, agak batigo urang, agak barampek urang. Lah nyo tumbuah di muko padi. Bertambah ilmu, bertambah pangamalan, nyo buek di urang kincia, tapi tetap belum maksimal. Kincia tu rodanyo diputa jo aia. Saya perhatikan, lah di kincia tu ditumbuak padi. Ah, sapakan jo mangko sudah. Sudah diantaan padi ka kincia tu, nyo suruah dek urang gaek, "Di, namo ambo kan Ristawardi. Tapi saya bersyukur, nama saya, kata orang tua saya, R tu rukun. Saya tidak pernah batingkah barumah tanggo." Ya kan? Bagaduah lai, batingkah indak, apo lai baa ka mancareannyo, nyo anak mamak. Ya kan? Tantu tasingguang mamak jo awak. Jadi, ah, kecek urang rumah tu dulu ambo ndak amuah malawan baitu se ambo. Ruponyo padusi ko kalau aniang se awak, Pak, nyo bosan lo bacaretot lai. Ndak dilawan lo. Itu caronyo, Pak. Kalau ado bini Apak suko mangecek, mantiak tu, jan dilawan, aniang tu. Kalau dilawan, tambah banyak. Ado pangajian Ustaz Das'ad Latif, nan dari Sulawesi tu, ah, ustaz muda tu. Iya kan? Nan ambo kutip pangajiannyo tu. Ado padusi ko mangomel sasiang malam ka suaminyo. Dapek pitih mangomel, ndak dapek pitih mangomel. Capeknyo pulang mangomel, jo baa capek nan uda pulang. Talambek, baa ko lambek nan uda pulang. Rupo suami ko katawa sajo, "Diak, lah pai kito lah, kama? Ka toko ameh, Diak." Nyo balian galang sagadang pelat becak. Iya kan? Lawenyo, gadangnyo mungkin indak, lawenyo tu, ah. Salaweh pelat becak. Apo salah? Atau jo bawa makan, lah senyum-senyum se bininyo. Ya Allah, bari maaf ambo yo, Da, kironyo uda elok bana. Ya kan? Hah? Atau pulang, eh? Diak, ka lakang sabanta lah, manga. Ado sumua nan awak kali dulu, kan sumua-sumua lah lamo tu, cek. Alah baraia ko lah, cek. Kito caliak lah, cek. Ha, adinda dulu, kecek. Lah tibo di tapi sumua tu, nyo tulang bininyo. Aia bo nan dalam sumua tu, cek. Bacerotot lah di dalam tu, cek. Ya kan? Alun sampai satangah jam lai, ibu tu di dalam sumua, kalua urang gadang, tinggi, giginyo sagadang kapak. Suami nan manulak tadi masih di tapi sumua. "Kamu siapa?" "Saya jin, sudah 400 tahun di dalam sumur ini. Tapi mandanga padusi ngomel, ndak lanteh angan ambo doh," cek. "Ambo malompek kalua," cek. Sadang jin se lah 400 tahun nyo sinan, ndak lanteh angannyo padusi ngomel-ngomel. Jadi, ibu-ibu jan mangomel ka suami, ndak. Gadang gaji, alhamdulillah. Kurang gaji, alhamdulillah. Nikah suami ciek lai, alhamdulillah. Baa kok alhamdulillah dibaco suami nikah ciek lai, kan bakurang baban awak tu. Ah, kini lah ado bininyo ciek lai, ndak awak sorang se payah lai. Batanak, mambarasiahan pakaian, ya kan? Maabehan rumah. Lah nyo buek bagiliran. Jadi, jan berang-berang ndak, Bu, kalau suami ibu babini ciek lai ndak. Labiah-labiah kalau kobun sawitnyo laweh, pitihnyo banyak, mubazirnyo babini ciek. Nah, jadi, nan banyak pitih babini lah ciek lai, Pak. Ustaz, tu tasingguang ati urang rumah. Tasingguang ndak tasingguang, ambo ndak tahu, Pak. Sabab di Al-Quran buliah manambah bini. Ndak ado hak padusi malarang awak tu, Pak. Tapulang ka awak tu, tu nyo lai. Ado ayat Quran? Ado. "Fankihu ma taba lakum minan nisa, matsna." Tanyolah ka anak-anak Apak nan di pesantren, "Fankihu ma taba lakum." Tapi syaratnyo itu, nikahilah olehmu perempuan yang suka denganmu. Kamu suka dengannya. Ah, begini ya. Kalau co iko, ayo payah nikah itu. Payah mangaja tu, awaknyo ndak muah. Ya kan? Ma taba lakum minan nisa. Berapa? Ndak satu. Masna. Masna tu duo. Wa sulasa, tigo. Wa ruba, ampek. Nah, dibatasi sampai ampek tu kini lai. Kalau zaman Nabi Muhammad, buliah 11. Jadi, apak kalau ciek bini tu mubazir mah itu. Tapi kalau pitih lai ado, iko gigi tangga se ndak tatuka jo nan baru doh, bini ciek lai. Ini bapak-bapak. Ya kan? Pambali gigi palsu se ndak ado pitih doh. Oh, bini yo. Iko namonyo gadang pasak dari tiang, tinggi singguluang dari baban. Kopi paik indak bagulo, dibuek urang Batusangka, pitih sarik bini baduo, akienyo lalok disuruah tingga. Ndak tantu jalan ka rumah urang gaek lai. Nah, jadi kita ini peliharalah rumah tangga baik-baik. Karena kumpulan rumah tangga itu akan menjadi, kalau keluarga kita keluarga besar dan terdidik dengan agama, maka kita akan menjadi kuat dan mendapat ridha Allah. Apa caronyo mempertahankan rumah tangga tu agar bahagia sampai mati? Satu dari pasangan itu, kalau ndak keduanya, harus penyabar. Kalau suami yang suka naik darah, emosional, temperamental, nah, istri sabar. Kalau istri yang mantiak, bacilalek di bibia, muncuangnyo samo jo peluru Rambo, nah, itu sajo, ciek dek awak, 11 dek nyo. Nah, kita yang laki-laki ini sabar. Jan dilawan. Kenapa ada orang berselisih paham suami istri? Wajar saja. Apak lain, kebiasaan lain, hobi lain, kampuang lain, karakter lain. Sadangkan orang seayah seibu ada bertengkar. Karena apa? Karena harta warisan. Ya kan? Ada. Pertengkaran itu bumbu sebenarnya. Bu, boleh ndak saya tanya? Ibu kan jagonya memasak, Bu. Ketika ibu memasak, kan pakai sendok, sanduak. Supayo jan anguih sabalah samba tu, dibituan ndak? Nah, iyo. Labiah-labiah kalau manggoreng lado jo bawang. Nah, dibitu-bituan. Kenapa dikacau? Supaya masaknya merata dan bumbunya terasa. Sapandai-pandai awak mangacau samba jo sendok, balangkang ndak sendok jo kuali? Iyo, babunyi-bunyinyo. Tapi a nan ka dijago, kuali jan pacah, sendok jan patah, samba jan taserak. Ini butuh kesabaran. Kalau dapek suami ibu nan pamberang, jan dilawan ndak, Bu? Apak kau je, apak lah maningga dah, jan udah sabuik je. Badoso awak dah je. Amak kau, amak pai pulang ka Taluak weh. Lah pulang beko baliau, ambo sampaian pasan udah. Pandi kau, ambo lah PSD nyo dah, udah lai dosen aja lah ambo je. Gilo kau, iyo malang nah udah dapek bini gilo tu ka baa lai. Itu sajo. Ya kan? Jadi awak kalau nyo kecek gilo dek laki, wang gilo lo jan. Batamu berang tu. Kalau satu marah, satu sabar, itu ndak akan pecah rumah tangga. Perpecahan rumah tangga banyak akibatnya. Makanya Allah menyebut talak itu halal, tapi dibenci oleh Allah. Talak halal, Pak, tapi dibenci oleh Allah. Kenapa? Dengan talak putus silaturahim. Putus selama ini yang dihalalkan menjadi hak. Di kalau ado apak basobok jo jando lamo, apak lah lamo carai jo inyo. Jadi kironyo ado anak awak sinan padusi, inyo ka nikah tu awak manikahan. Ako batamu jo jando tu sinan. Tu ndak buliah apak cium, Pak, walaupun mantan bini apak. Lah haram, sabab apak lah carai jo nyo. Ya kan? Dek luko lamo taraso diak tu, baitu-baitu muncuang ka inyo. Ndak buliah doh badoso. Ya kan? Akan maulang jajak, Ustaz. Kalau maulang jajak, nikah baliak. Buliah maulang jajak, tapi nikah. Ya kan? Labiah-labiah kalau lah baganti lo suaminyo, dipacikan tangannyo, nyo karate apak di suaminyo tu. Atu makanya jangan pisah, jangan talak, tahan angek dingin barumah tanggo. Sabab nan ka taniayo sudah tu anak awak, labiah-labiah anak dalam pendidikan. Bu, oh Bu, ibu walaupun di Kota Pakanbaru tingga, dulu kutiko ketek-ketek di kampuang, tahu ndak ibu buruang puyuah? Lai, gadang badannyo atau ketek? Panjang ikuanyo atau singkek? Tigo jarinyo atau ampek? Jan tapanciang jo kecek ambo. Jari puyuah tu hanyo tigo. Tu mangkonyo ndak barani enggok di batang kayu. Sabab kalau enggok mancakam, baa ka mancakam? Nan ka balakang jangkie namonyo, ndak ado dinyo. Jari tigo sabitunyo. Baa mangko badan anak puyuah ketek, ikuanyo singkek, jarinyo tigo. Nyo ndak dapek kasiah sayang dek induaknyo. Nan jadi pangka bala rumah tanggo puyuah ko, nan batino ndak setia ka laki, mangko jan ibu tiru itu. Lai tadanga dek ibu tu? Jan ditiru induak puyuah. Baa induak puyuah tu, Ustaz? Lai ndak panjang nak kaji, Pak? Bisa taruih. Jadi induak puyuah ko, Pak, kalau lah sudah batalua, nyo tingga se talua ko lai. Taluanyo ganjia tu, kalau ndak tigo, limo, kalau ndak limo, tujuah. Ndak ado nyo talua lai, nyo lari se lai. Ndak ado ngecek ka suami tu. Lah baitu se kecek puyuah jantan ko di pamatang sawah. Kama lah bini den tadi, ari paujan, Sungai Kuantan gadang aianyo, Sungai Siak jo Sungai Kampar baitu pulo. Talua ko dingin kalau ndak diarami, kama lah bini den tadi, wah. Tapi dek inyo maraso batangguang jawab, Pak, puyuah jantan ko maarami talua. Iyo kan? Ndak nyo pikia nan lai doh. Bialah, talua. Waang lahia ka dunia ko dek parangai den jo induak ang. Iyo kan? Kini induak ang ndak ado, bialah den se maaram. Hanyo arami sambia maaram tu, Pak, nan ibo awak mandanga ratok apak puyuah ko, ditinggaan bini, ibo awak mandanga, Pak. Siang malam tu. Jadi, kalau tadanga dek apak puyuah babunyi co itu, tu puyuah jantan sadang maaram dek bininyo ndak ibo, ibu mandanga sarupo itu. Lai ibo, ibu. Tu mangko jan ibu tiru parangai induak puyuah tu. Lah sampai manateh, lah baraja anak ko tagak. Batanyo nyo ka apaknyo, "Pak, awak caliak buruang balam ado mama, Pak?" "Mama awak, Mak?" "Itulah nak, amak ang lah tantu ilang rimbonyo. Mati ndak jaleh kubuanyo, saba sajo nak, apa akan lai." Tu ibu-ibu batanyo lai, "Yo, kama induak puyuah tu, Ustaz?" "Mancari laki lo ciek lai, yo gata. Lah balaki, balaki ciek lai. Abih ko lah batalua lo jo laki baru tu, nyo tabang lo lai." Jadi apak kok mambarasiahan kobun, basuo dek apak puyuah batino ko, dabiah se lah. Baa manando inyo, Ustaz? Nyo ndak pandai babunyi sarupo puyuah jantan tadi nyo. Bunyinyo bitu se nyo. Cir. Cir. Pituak sontak laki. Iya kan? Ibu-ibu, jan ditiru barumah tanggo sarupo puyuah nak. Ndak tadidik anak awak. Laki-laki ko ndak telaten marawat anak doh, Bu. Ibu yang diharapkan. Lai tadanga dek ibu kecek den tu? Kini, kalau ado nan salah nan ambo sabuik tadi, Pak, ambo ko dek manusia. Agiah maaf ambo dih. Ado ibu-ibu nan taluko ati jo ambo? Indak. Mudah-mudahan ibu sehat sajo. Saiyo sakato sajo jo suami. Mudah-mudahan rasaki murah. Nan marando cari lalaki baliak. Ya kan? Nan sakik capek sehat. Nan alun makan sabanta lai kito sarapan. La ilaha illallah, ya Allah, la ilaha illallah. La ilmu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Allah, la ilaha.